Еханчу хенан хам бан хуучу хене кхаьчна волчунна бен хуур дац хӀора агӀо бухь гулйина йолчу хӀуманийн мах. Махкахой, вай тахана Шуьйта кӀошт чу йогӀуш йолу Яшмир цӀе йолчу юьртахь ду, Эсиева Резида йолчохь. Массо а маьӀӀера наха схьакхоьхкина ширъелла хӀумаш. Цхьаерш Резидас ша а оьцу базар хӀуттучу дийнахь. Юьртбахаман музей ала догӀу кхунах, готтачу рагӀу бухь елахь а. Дукха бацахь, юкъарлахь хаало цу хӀуманашца шовкъ йолу нах. Цара шайлахь хуьлайо ехана хан, бераллера дагалецам, эс а. ХӀоранна мотт хууш хилча, дукха хӀуманаш дуьйцур дара цара вайна. Амма мотт кхаба йисинчу баккхала вайга хьесап дойту дӀа мел йоьду хан гергара юйла. Кегийчарна цхьа хӀума хаа ма ца хаьа, царна хӀума а ца гина тӀом буцург. ТӀаккха тӀаьхьабогӀу кхиш болчу кегийчу наха вай хьалха лелийнарг а, вай лелийна хӀуманаш а, вай Ӏалам, хӀара хӀума мел йолу хӀума царна гайта а, царна хаийта а гича, делахь хьалхалера нах иштта Ӏийна-кх, хӀинца а иштта хилча ма хаза хир дара аьлла, дагадаийта а, царна и хиллийла хаийта а аьлла. Иштта хета суна. ХӀинца вай дӀа ца гайтича, царна хуур ма дац, цхьа хӀума вай гайта ма деза шадерг а. ТӀаккха вай гойтуш ца хилча, царна цхьа хӀума гай йиш яц, шадерг хьаеана керла хӀума ю, юург а, вай юуш йолу юург а, туькана юург а цхьа а цӀена яц. Керта хьаяккха бежнех шура, тӀо хӀума а хуьлу ю яра. Керта хьайоккхуш хьаьжкӀа, кхоь, гӀапкъа, уьш оьшуш ма е, уьш санна юуш вай лелачу хенахь, вай цхьа а цомгуш ца хилла хьалха. Могуш лелла, я цхьа а хӀинцалера лазарш цкъа а хьахош хезна а дацара суна. Цунах иза хьалхалера хӀума керла дер дацара техь. ХӀинцалернаш делахь новкъамна хир дацара, хӀинцалернаш делахь хьалхалера хӀума ду иза дезаш сайна. Хьалхалера хӀуманаш езаш, хьалхалера баккхийчеран хӀуманаш шадерг а сайна дезаш, хазахеташ. Царна дӀагайта а хир дара-кх аьлла хеташ, иштта хьагулдина-кх аса уьш. ХӀорш эхь гулйо ахь я наха хьо гуллуш ю аьлча, хьа яхь? Гуллуш ю аьлча, хьа а яхь, айса гулало хӀара а. Дешича кӀанта еана суна хӀара а. ХӀара аса эцна, хӀара тхан буханиг тхан нанас лелийна бу, тхан 12 доьзалхо кхиъна цо, цу ненан, цу яйцани. ТӀеван хьаша, хӀорш суна елла ю. ХӀорш ша елла ю суна. Уьш тхан ваша Итум-Кхел лам чуьра еана гӀомат ю. ХӀорш Алза-КӀотара еана нуьйр уьш ю. Короче, иштта граблиш а цигара еана ю. Иштта как-то ша. Иштта вовшах еттелла кхуьш. Мел хан эцна хьуна хӀоккхул хӀара? Валлахь, ши шо, кхо шо хир ду-кх аса, Аллах дилла шо. Херах бара сан шина куьйга хьокхуш, кхо саг мичахь баьхна ца аса. Буй, херах чӀинхар беана суна иза. Херах хьакха кечйина ю тхойшинна догий типпугаш хар и хӀума, и тӀехьара и хӀума. Иштта кечйина хӀуманаш ю тхойшинна. И до эхь буьйциний? До, укх саг буьйцина. Сери ас эций, даха уже ца кхийсар. Сери ас айса хьуьнхара хьакхийна сери ду, и сери. Айса цхьаммо-кхена, и цкъа хьа а ца Ӏийна, тӀаккха тӀаьхьа веана, кхо цхьана мара хьа а деана, кхо дуьйцина и сери. Иштта кечбелла. ХӀинца оцу юьйцинчу кертий шен дечиг хилий, бӀаьллинг хилла? БӀаьллинг хила еза, но бӀаьллинг кхочуш бӀаьллинг яц, бӀаьллинг кхузахь яц, суна мичахь ю ца хаьара. Со первый хьалкхуза хьала ма даьхкинехь, и сери цхьа чӀогӀа нисса хьалайолуш серигича, Ӏе а ца елла долийна аса. Хьалха тхан дас и донаш деш, се керт деш, и дагахь лаьтташ, и безам хеташ. Нохчийн пеш иза оьшийла хилла ца Ӏара цу заманчохь, берриге а доьзал тӀегулбеш, кхача кечбеш, дарбан олий бецаш якъош, гӀапакхан хӀуш Ӏахкош, гӀалмакх чай кхехкош башха гӀайре яра иза адам гонахе гулдеш. Нохчийн пешан доьдарна кхоьруш хийла нана сагатде, уьш чуьра дӀа ма яха бохуш, лерах мехий дохуш. Керла мода тӀееача, Ӏедало газ тесча, буххеза дӀаяха йолийра товханаш. Цаьрца араделира шуьнан беркат, къоман эс а. ХӀара гӀапкхаш хьалха иштта берашка а доуьйтура, кхин пеша тӀехь дотти а, уьш дакъадалийти а, дарбаниза хьалха хӀинца санна хӀума а ца хуьлура, хӀинца санна цхьа хӀума а, маьрса хӀума а ца хуьлура, цхьа а еа хӀума а ца хуьлура. ГӀапкхий хӀуш а, вуьшта подсолнух хӀуш а леладора, хӀуш а леладора, хӀуш чӀогӀа дарбане долчу, массо а лазарна а дарбане до хӀорш. ГӀапкха, особенно печень, массо а дарбане, гӀапкха хингал до, вуьшта еттан йо, массо а тайпана юуш, ша къора, хьалха вай пеш ягочу хенахь чу, пеш лату, лело хала ма дарий хьалха. Буьйсанна са хилаза ларе еза, тӀаккха ларечу хенахь чу кӀор боьхкича, хьайн паргӀат тохаларо. Цунах иштта чу бухкуш бара кӀор. Цунах и хьалахьийна иштта безамна, хьалхалера хан хала хилийла кегийчарна. ХӀинца хала доцийла иштта дӀакхетийта а, хаийта а тӀаьхьалонан берашна хиъча а атта ду-кх, делахь ма атта ду хӀинца аьлла, царна хетийта а хьалха хала хилийла хаийта аьлла. Иштта хьалахьийна бара сан хӀара кӀуьр а, хӀара гӀабакхе хуьлуш иштта дакъа а деш, хӀокху саге кхин датта а доттий, дакъа а долуьйтий, доуьйту ас, дарбан дика ду олий. Чу веанчунна хьала а дезачунна а ло ас, дӀа а доь. Хаза гӀабакх а хуьлу, хьаьжкӀа а хуьлу. Шадерг цхьа хӀу бетта дӀабийча хуьлуш ду шадерг а. Резидас гулйинчу хӀуманашна юкъахь хӀоранна а карор ю шен бераллера дагалецам. Ширачу сахьто хьийзийначу заманца дӀабевлла вай баккхийнаш, церан хаза хабарш а. ЦӀе дӀаяйа хала ду, суй байа атта олура вай баккхийчара. Готтара ойланаш хьере хилча, са юхахьакха дика гулъелла хӀуманаш ю хӀорш, боху Резидас. ДӀадаьлла да-нана, гергарнаш дагабоху кхарах бӀаьрг кхетча. И туш хьалхалера, и туш чу кӀор бухкуш, и туш хилла хӀара. Иштта. Иштта кеста тӀе чу кӀор а бухкуш, иштта чу тӀе хӀотта, и декъош, и туш. Хьокхушалла окхунца. ХӀара иштта и туш ю, хӀара хӀу шен еза. ТӀийла цхьа кӀор бохка ца безаш. Еза ю, хӀара иштта чу кӀор бухкуш, и туш ю. ХӀорш сахьташ хьалхалера, сахьташ ду, хӀара телефон, мел хьалхалера телефон ю. ХӀара хьалха мехе кхехка дора вай. Иштта мехе кхехкаш йолу хӀума маха бамбар санна хьакхаца боьду цхьа йиш йолчу бабеша. Эчиг мехе. Чайник а наштар хьалхалера чайник ю, хӀара кружкаш а. Хьалха чай молуш, чӀогӀа дика хилла, шуьртан чай дика молла хьокхуча. Газета, чам дича, хӀара чам тхан дедашца Казахстане маре йоьдуш дӀаэхьана, цига цӀа еана чам доьра. Цу чохь дара хӀара газета тхан дедашца, муха лардина хилла цара, 60-й год, 28 февраля. Хан юкъана. Казахстанехь деана газета яра. ДӀабохийначу нехан хила безам бу-кх иза, цигахь Ӏийнарх. И доги иш кад байна аса, и мича бихьана ца хууш, бӀаьргана хьалхара дӀабаьлла аса и кад, и кружка. Оха чохь хилла, и сан гуш ца хилла, оццул зайна дӀаяьлла хилла. ХӀара лаьтта боху, 11 метр кӀорга лаьтта боху, тхан вашас схьабаьккхина бу хӀара Ӏайга. По заказу Цудик аьлла язйина. ХӀара мара а хьалхалера мел а мара бу. ХӀара шекар оцуш хилла хӀума ю. ХӀара аса маьршачу зудчо елла ю суна, цуьнан церан шура иштта кхаьхича кхаьхча чуьйхча хилла ю хӀара. И бога а хьалхалера бога ду, жима бога. Иштта хӀуманаш ю. Ӏажар ца юкъу чохь. Ӏажар бе, чай молура, хьала молури? Дела, чай хӀинца а боху суна чай мала. Сих-сих маьждигехь болх беш болу белхалой, тӀехь болуш берш чай молуш, сих-сих чай ма дика молу оха кхузахь. Казан чохь. Оха чохь тӀе а хӀоттий, кхаьхка а йой, дой чай молу тӀе шура а тухуш, чӀогӀа дика хуьлу чай. Букъ тӀехьашха дисина аган илли, нохчийн туьйранаш, кохкашца къийлина бералла. Ширачу аган хӀоттам муха бара, хӀинца кегийчарна ца хаьа. Гоьна чу ча дуьллура, беран букъ сурт нийса хилийта. Кохкашца куьг, ког дӀакъовлура, меженаш нийса лаца хилийта. Корта хоьцура, туьта нийса хилийта. Сип леладора, наб дика яйта. Ша долу хӀума леррина дара, могуш, таза тӀаьхье кхиийта. Агар мода дӀаяьлла олу, Европан тӀеӀаткъам хилча. Аганахь дуьйна нохчийн бераш гурашкахь хила Ӏамийна ду, жимма онда бевлча ден-ненан куьйга бухь хила а тууш. Луъ-луъучу агӀор ваьржина Ӏамаро низам дохадо олура ламастех. Маршо дукха сов тӀаьхьа хилча сингаттам бохь олу беро, хӀуманна юхаветташ ца хилча, эрчонаш юьлуш. Хьалха заманчара ага чӀогӀа дика дара берашна, дика лела а дора. Ког, нийса когаш агӀор ца хилар берийн, хӀинца ортопедан тӀекхийла дезаш хилла бераш, мега могуш дац бохуш. ХӀинца хала ду, хьалха когаш нийса хилча, когаш дӀабоьхкура, тӀе жима миндар биллира тӀе когаш нийса латтийта. Кохкарг хӀума ага цӀена ца хилча, чӀогӀа эхь лорара. Кохкар дӀадихкина хила дезаш, оха чу дечигаш, хьайбан дечиг ю аса оха чу йиллиниг а. Шайга хьайбан дечигаш. Гоьчу ча диллина. Оцу хьалха цхьа даьӀахка а юьлий, цхьа банка а юьлий, цхьа бераш тӀера ца латтийта, и цхьа хӀума а лелайора. Хьалха иза тхан йиша лелош, иштта гина цунна тхан нанас лелош, амма со жима хилла, йиша лелош лело иша. Бераш лелош, шелца делта, аганча, бер кара а лоций, керт генна аса дан боьлху, бер ага гиттоси, бер ага улла дӀа а дуьгий цигахь, ага улла дӀа а хӀоттай. ХӀинца йолу паргӀатонаш ца хилар, хӀуманаш йитта а хала дара, лело а хала дара, делахь а малх санна цӀена а лелайо, эхь боьха лело, чӀогӀа эхь а дара, хаза а дацара. Боьха лелош берш а хилам хуьлуш хир бац уьш хӀуманца иштта. ГӀайба. ХӀара гӀайба. Маша шо кхаччалц дуьллура, иза бер. ДагадогӀу суна, иштта хӀара гӀажмаш дӀа а йогӀу, хӀокху ши ког ара а тхан йиш ши кӀант, шозза шелвина ши кӀант, шозза бина бу тхан йиш берш. Уьш цхьа шо ах шо кхаьчча, шолгӀачу шарахь, оцу аган чохь хилла дагадогӀу суна, тӀом болуш хан яра, хьалха первый тӀом болчу хенахь дара иза. 93-й, 4-й год я дара-кх иза. Иштта цу хенахь и шиъ, вовшийн ца жина, хьажа йиш йоцуш, ши агано, иштта вовшийн техка а веш шаьшшинна. Уьш подарка беттеш. Техка а беш Ӏийла, Ӏехкара хьалха. ХӀой иза. Дика ан даллалц дуьллуш хилла-кх и аганча. Аганча ца диллача, хьажа лело хала ма дарий бераш. Цундела хӀинца ортопед ву и цхьа хьайна, оцунна и къийла дезаш ду-кх бераш постоянно. И ца кхийлча, настарш нийса ца хуьлу, когаш лартӀахь ца боьлху, мотт шара ца ло. Хьалха эцу дум оккхуза дӀа а тосси, тӀийрга царна дум тосси, и дум дог бага а билли, паргӀат, соскан метта дум Ӏуьйш, Ӏуьллура, могуш а кхиира, дика а кхиира бераш. ТӀаккха хӀинцалерниш, хьалхалерниш йоккха разница, хӀинца делахьара, хӀинца а бераш могуш хир дара, цомгуш нах хир бацара. ХьетӀа даьтта дилларх лаций дийца? Делахь хьетӀа даьтта, хье баалуш ву олий, хье чӀагӀбалийта. Постоянно хьетӀа даьтта диллар беран. Дика доккха хиллалц диллар иза, кхо-диъ шо кхаччалц а беран хьетӀа даьтта диллар, даьтта диллача хье кхача ца ло олар-кх хье. Дика хила олий. Екха лаьтташ. Екха лаьтташ. Хье юкъахь цхьа иштта бу открытый, цхьа и чӀагӀло, чӀагӀлой дӀа, нисло олий. Дуьйцура тхан нанас хӀинца. ДӀадевлли, шира хӀумнаш девлли? Шира хӀумнаш дан а дац хӀинца. ХӀинца хӀуманаш хӀитта а хала ду. ПӀелг тоьа беза. Хьалха и цу хӀуманна чохь хаза чу хи а доттий, чу гӀорт чӀол дӀа ца хьокхий, хӀуманаш хӀитта а итий, еша а йой, йитта а итий хьалухкура. Кхиа вора ша дика дан. ХӀинца и хӀуманаш хӀитта а ца кхио, хӀума дан а кхиа а ца бо, хӀинца бакъдерг аьлча, хала ду хӀинца. Хьалха атта. Башха токхе латта ду вайн, тӀехволуш ца хууш, хӀун буьртиг охьабоьжча а маргӀал денлуш. Риза дац шен кертахь, хас мукъа ца дуьту, хӀора шарахь хьаьжкӀаш йоь, юха гурахь царах ахьар доккху. Латто цхьа мел ло хӀума, нас, помидор, орчам, картол дӀаеро, хьаша дӀавеача, туькана и да ца йиш, дика накъосталла до шена, элира сан турпалхочо. Хайра хьалхале дуьйна дан хилла хьадеана хӀу ду, хӀу ду иза. Ас дӀа ца долийча лелош, хьаьжкӀаш дӀайийш, хьа дӀайо, якъа елча, иштта хьалохказа гуьйра, нешан массарна яла а ло, дӀае а хуьлу. Ӏан тӀехь кхехкуш, якъ иштта ма яра кхехкуш, яа а хуьлу дика. Кхоьш царна кхехкуш ю уьш а. ХӀара кали муьргаш ю хӀорш, хӀорш а вай кертара хьаяьхна хьалаоьхкина ю. ХьаьжкӀаш а кертара ю. ХӀинца дӀае кечам бан безаш бу-кх. Хьажо буц а, керташкахь массанхьа а ю, хьажо буц, массанхьа хьайоккху якъ ю, якъича, чаймал ва, хьеший хуьлу дика. Хьеший кхехкина, хӀинца а тӀе кхехкина, ас чай тхан ваша силла суна хӀара. Зе тхан ваша силла. ХӀара чӀуг хоттанчу хьешо еана тхуна. Марса а, ланна а, штумнаш а ю. Кхин а кхеттар яра со араяьлла хьош хила яьлла, аш цхьацца мо хьакхехьна, еза аьлча, хьакхехьча, тхуна хилла-кх со иза. Дукха берш нахе. Делахь, безам ма бац иза тахана хьажа, баккхийчарна вай лелийна мел долу хӀума, жимал дагайогӀу массо а хӀуманна а. ДагайогӀуш тӀаккха безам ма бац, хӀинца кегийчарна ца хаьа цхьа а, и дӀагича, ва, олий хета, и цхьа а йовза а ма ца йовза царна, дӀа ца дийцича. ДӀадийца деза, йовзийта деза, школехь директор бераш дахка дора суна кхуза музей чу хьовса, хӀинца-м цара шаьш эца, эца охьаехкина шайн хӀуманаш. Хаза хилла, баьхка самукъадолу. Цхьа наггахь волчунний бен хуур дац, гарс хӀун ю, нохчийн хӀуманан цӀераш я йоьлла, цу хӀуманна оьшийла дӀадаьлча. Метка, цел, гам, шалго, воттан оцу хӀуманийн лар хӀинца музейш чохь бен карор яц. ХӀокху тайпа дагалецам берашна ган хилчи а, доккха хӀума хета. Ӏедална тӀедилларца хӀора школашкахь тардарш а деш, хӀокху тайпа музейш кхоллар дика дагадеана хӀума ду. Денна бӀаьрг дуьхьал лаьтташ долу хӀума дицдаларе ца кхуссу. миччу хенахь эсам долу дайша лелийначун. ХӀара дакъа хьоьстагӀилта, якъилта хӀума хьалаолуш. Яйн ведар, хӀума хьалаолуш. Ведар шура чу чекхъяьккхича, марзи хӀума хьоьстагӀа чохь чу ца йолийта, хьоьстагӀилта, ведар дерг, яй берг хӀуманаш хьалаухуш. Дарс олу кхунна юккъера. Дин юкъа, дейтан юкъа со кхсаги. ХӀара керта, кхунна сайн сери хи хьадда делла, дали хи дӀадали аьлла, иштта бӀаьстан юьхьа даха дезаш ду и сери. Аьхкина хенахь Ӏан тӀехь иштта даха мегаш а дацара. БӀаьстан юьхьа даха дезаш ду и сери, иштта сери. И дуьхьа чӀингех долучу хенахь. ХӀаъ, хӀаъ. Даха дезаш ду. Ду, чӀингех чу даха дезаш ду. Цул тӀаьхьа уже даьхча, йовхачу хенахь даьхча, уьш атта кегло дика ца хуьлу, уьш хи дӀадолу церан. Пхьор доцуш хьо тийша кортале бовха тӀам санна дегӀа а хьерчабеш, ахь хала кхиий со, кӀант кхиъна айелла, дог дуьзна йоккхаеш, ирс кхаьчна, къонъелла, ахь новкъа ваьккхий со. Мамакаев Мухьаммада дукха леррина дешнаш аьлла шен ненан кортале юкъа а лоцуш, бакъдолуш цхьа башха йовхо лаьтта ненах хьакхалуш долчу массо а хӀуманна, цуьнан декъехь реза да йиси, тӀорказ чохь Ӏалашдина цо довха корталеш. Несса ден-ненан хила кортале ду хӀара. Оцу чохь цхьаъ тхан дешича ненан хила кортале ду. Вуьш ненан ши, мера ши чой хила хьадеана корталеш ду, вовшах кхетар саццана. ЦӀена тӀерах корталеш ду. ЦӀена тӀерах кортале ду хӀара. Букъ безаме хьазита. Инзаре ду, 2 метр Ӏомаде ду уьш. Букъ мел шеллур бац, бац. Мел шеллур бац. Хьалха кортале царна бер ги дӀа а доьхкий, бер дӀадуьгуш хилла шел ца делийта. Гехь лелош хилла бер кортале царна чӀогӀа атта хилла баккхийчара иштта атта лелош хилла-кх уьш. ТӀаьрмигчара леладо хӀинца хьалха гехь лелош хилла. ТӀаккха гехь лелор хилар терра ненан беран юкъахь марзо дукха хилла хьалха. ХӀинца марзо шийла хета суна, ца хаьа суна, хаам. ХӀинца атта дуьйцу бераш, дегийнийн хӀума атта олу. Хьалха ала хӀуттуш ца хилла, неӀарта тӀехь чохь да хилча, кӀанта, йоӀа, неӀарта тӀехь долуш хилла-кх чохь да хилча, ирахь лаьтташ хилла-кх уьш. Чохь да волчу охьаховшуш ца хилла. Йохой иза, цхьа хала хазахӀумнаш хилла-кх хьалха ша дерш а. Аса дега дӀааьлчхьана тоьуш хилла, нанас шегара дов деш хилла, дега дӀааьлчхьана, мегар дац шуна олуш, тӀаккха цул тӀаьхьа хӀума дан боьхуш ца хилла. Иза тхо кегий долчунна тхо-м Ӏамийна иза иштта. Тхо Ӏуьйранна беннаш дӀалахка тхо доьлхучхьана, тхан нанас олура. Беннаш дӀалахкаш, новкъа дӀавоьдуш, беннаш эца воьдуш саг хилла, и цуьнга беннаш хьаэца дӀадигалаш, уьстагӀ дӀадигалаш, тӀоьрмиг дӀахьош хилла, тӀоьрмиг дӀакхаччалц дӀахьолаш, хи дахьаш хилла, хи дӀахьолаш олий, хӀуманаш дуьйцура хьалха. ХӀинца хӀуманаш дийцича, берашна гӀело хуьлу хӀинца, бераш ца мега. Хьалхалера бераш мегар дика а хуьлура. Кортали царна иштта дӀа а хьарчаш лелийна и бераш хьалха. ХӀинца и кортали оьшуш дац. Цхьамма а оьшуш дац. ХӀинца ша дерг а атта ду, цундела иштта атта хетара цу беран наношна а, бераш шайн наной атта хетара, иштта да а, нана а атта деза аьлла хетара. ХӀинца хьалха дас зуда ялочу хенахь да цхьанна а гучохь кӀанта, йоӀа хьалха гуш хила йиш йолуш вацара да. А хӀинца да дӀа а хӀуттий, улле бер царна сурт а доккху, маре йоьдучу йоӀа ца сурт доккху, ялийначу неса а ца сурт доккху. Ткъа ойхьазло ма ю и юкъа йолуш. Цундела хета суна иза иштта. Юкъа ойхьазло юйла дийна. Ткъа ойхьазло ца йиллийта, и нена а, наноша ца олу, иза ца хаьа царна, и ала дезийла, аьлча, зама хийцаелла олу, зама хийца ца елла, адам хийцаделла. Хьалха дегахь, ненехь оьздангалла хилар дӀагойтуш, дас-нанас шега оьздангалла дӀа а гойтуш, и бераш собаре кхиъна, собарш хилла хьалхалера. Да дӀахьаьжча, да-м хьош а ца хилла, нана дӀахьаьжча тоьуш хилла, да чӀогӀа бехке лоруш хилла, да вообще хьаша лоруш хилла чохь, хӀусаме хьаша бу, бехке ву бохуш. Дай-наной иштта хилча, тӀаккха доьзал тӀаьхьа ша цуьнга хьаоьцуш хилла-кх цара ша дерг а. Къамел деш, хӀума деш ца хилла, шайга дӀалелаш долчу гӀиллакхашца гойтуш хилла-кх цара ша мел долу хӀума. Собар хилла, оьздангалла хилла, хьалхалера доьзалшкахь хилла, хӀинца доьзалш хьалха къахьоьгуьйтуш хилла, болх бойтуш хилла, и болх бича дас-нанас аьлча, дӀаала дезаш ца хилла иза, дӀааьлча, цара деш гинниг хьадеш хилла. Бежан лелош хилла, уьстагӀ лелош хилла, къахьоьгуш хилла, хӀета а гӀеллуш ца хилла-кх. Тахана суна цхьа и синзаленаш иштта атта кхиъаш бу, и атта кхиорах терра юкъахь иштта лерам бу, гергарло а ду. Хьалхалерчеран ца безаш, ца дезаш ма ца лелиний цара уьш. Шайна безашехь ма лелиний уьш, тӀаьхьале хьалхалера вай хьакхаьхьна деана долу гӀиллакхаш дӀадала дезаш ма ду эцу берашка. ДӀалуш ца хилча, и бераш атта кхуьу. хала ду царна. Берийн цхьана агӀор бехк а ца хета, дас-нанас дӀагайтинарг бен дац оцу берашна гуш дерг а. Бераш бехк бан а бац. Бераш гайта дезаш ду-кх шадерг а. Вай кегийчарна кхетош-кхиоран агӀо ю хӀокху кертахь, дагалецаме зӀе йоцуш яханчу хенан вай дуьгуш. Муьлххачу халкъан ма-хиллара вай ю истори, мотт, юьртбахаман хьелаш, юкъараллин ламасташ. Денна уьш берашна дӀахьехар вай коьрта декхар лору-кх, малдалар а доцуш.